Avec Anchor Life et sa formule Heart Max et Move Max, retrouvez tous les bienfaits des stérols végétaux pour un cœur en bonne santé et un corps sain rempli de tonus. Anchor Life, approuvé par la Heart Foundation Mauritius.